Sterkustu gestir föstudagsþáttarins að þessu sinni eru sko ekki að verri endar en þeir eru tvíburar og tónlistamenn, Július og Tryggvi Þorvaldssynir, allalegð frá Siglufirði þeir gerðu sér lítið fyrir og unnu söngkeppni framhaldsskólan á dögunum með lagið I'm Gonna Find Another You sem John Mayer samdi. Velkomni strákar og til hamingju með sigurinn. Já, takk fyrir það, gæla. Já, hvar eigum að byrja? Hvenær fóruðu þið að fyrta við að gera tónlist og spila? Bara hefur verið heilingi. Frænk okkar gaf okkur fyrst í gítarana því voru 30 ára. Já. Og við, já, byrjuðum bara strax eitthvað fyrta á þá. Já. Æfðum fyrst á cello. Ok. Þá hann við fórum að læra á gítar. Já. Og vorum ekkert eitthvað ægilega mikið að fíla það, þannig við fórum á gítarana, fengum að fara á þá. Já, já, einmitt. Og báðir gítarleikarar þá. Já, já. Já, já. Og svo samstiltir eðlilega, mannfræðinir í þessu. Já. Akkurat og mér, þeir náttúrulega eru búin að búa hvað á Siglufjörð í 5 ár. Já, já, við fluttum úr Kópavoginum á Siglufjörð fyrir 5 árum. Já, það hafa náttúrulega verið svolítil viðbrigði fyrir borgarbörn að flytja á Siglufjörð. Já, já, það smá breyting, það bara mjög en, gott sko. Er það ekki og nægur tími til að sinna tónlistinni og... Já, já. Bara að gera eitthvað skemmtilegt. Og svo gerið eitthvað lítið fyrir og bara sigrið þessa keppni. Já, já. Var langur aðdrandi, hvernig til þetta, var forkeppni í skólanum fyrst? Nei, það var ekki forkeppni, en þetta var, þetta átti náttúrulega að vera, já, búið að fresta þessu út af. Já, auðvitað, já, út af náttúrulega... einhverju sem já. Við veitum ekki hvað er. Nei, nei. Já, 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 og loksins haldið núna, og hvað til dæmis var til að þið völdu þetta lag? Er þetta í miklu uppáhaldi? Við tveir og bassaleikarinn sem var með okkur Mikael, já. Við erum miklu tjón með þér aðdavandir og við vorum búin að spila þetta lag allir saman, nú hörðu líka með okkur. Já. Spilum á tónleikum í Siglufjarðarkirkju, spilum þetta lag og þannig við kunnum þetta allir. Já. Þannig að það er svona lágbeinasti. Já, rökrétt, þurfi ekki að æfa upp eitthvað nýt, heldur bara að gera það sem að kann og er búin að ná góðum tökum á frábært. Og hvernig tilfinning var þetta svo að sigra? Áttuðu von á því að þið myndu fara alla leið? Við áttuðum nefnilega ekki von á þessu, við vorum enga væntingar, sko. Við vorum bara að koma og fá reynslun og hafa gaman. Það var bara mjög óvænt, sko. Já. Já. Ég vissi ekki við því. Nei, en ótrúlega frábært það. Og gaman að bara, er þetta ekki fyrsta sinn sem menntaskólan á Tröllaska sigrar þessa keppni? Jú, bara fyrsta skipti sem fer atriði frá menntaskólan á Tröllaska. Það talandi að koma sjá og sigra. Það er, ég hefst að það sé nú bara einsdæmi í sögu þessar keppni að skóli sem eru að taka þátt í fyrsta skipti sigri með þessum hætti. Já, getur verið. Þeir eru konir í sögubækurnar, það er nokkuð ljós. Hvað tekur svo við? Eru þið að semja eitthvað eigin tónlist líka eða hvað það gerir í framhaldinu? Við höfum verið að semja eitthvað svona saman og svo höfum við allir strákarnir verið að semja saman svona lög í skólanum sem er þá tengt einhver íslensku lög og eitthvað svona bara svona gaman, eitthvað skila verkefnum. Einmitt. Í staðan fyrir að gera reitgerð að gera semja lag um gilvakynningu eða eitthvað. Já. Já, ég meina, skálmöld hefur gert það gott að semja um gilvakynningu og alls konar, þannig að ég meina það er þetta semja um hvað sem er. Þannig að, já, og hvert sjáu þið fyrir ykkur að fara í framhaldinu? Eruð þið komnir með eitthvað svona masterplan í tónlistinu? Nei, raunin ekki, sko, það er bara að halda áfram að koma okkur á framfæru og reyna að fá eitthvað stað til að spila. Já, einmitt, og það lítur nú að hafa aukist áhugi á því sem þið eru að gera, bara í kjölfar þessarar... Já, það var bara leið og við vorum komnir á sviði, þá bara var strax komin alls konar búið ýmislegt, sko. Já, frábært. Þannig að það gerist mjög fljótt. Einmitt, og verður spennandi að fylgjast með hvað þið ákveð að gera í framhaldinu. Já. Ég meni, þið eru alltaf að komin hingað í þáttinn til mín og ég er ótrúlega þakkláttur fyrir það og þið ætlið að ljúka þættinum hérna eftir með að spila sigur lagið. Já, mikið rétt. Og hverjir eru með ykkur að spila? Það er Mikael Sigurðsson, hann er að spila á bassa og Hörður Ingi Kristinsson er að spila á píanó. Á píanó? Já. Einmitt. Þetta er aldrei bara heil hljómsveit til stúdíunum. Það er nú ekki í hverri viku sem það gerist, nei. Sko. Það er ótrúlega magnað. Og því að þetta er að spila sætt sigurlagið, John Mayer, hafið farið á tónleika með honum, eða er það draumurinn? Það kannski, er draumur, við erum eitt stór draumur að komast á tónleika ekkert hann. Já, hann er náttúrulega svona gítarséni, þannig að
maður skilur það vel að gítarleikarar líti upp til já, hans. Já, nákvæmlega. Að, já, einmitt. Þannig, og ég bara ósk ykkur góðs gengis já, með allt sem framundan. Ég veist sem að það eru ótal spennandi tilboð. Já. Og þið eftir að fara langt, þetta alltaf að gefa mjög gott fyrirheit þessi byrjun. Já. Takk fyrir að koma hérna í þáttinn. Og föstudagsþátturinn verður þá ekki mikið lengri að þessu sinni, en við ætlum hér svo að fá að heyra þetta sigurlag úr söngkeppni framhaldsskólanna eftir John Mayer og það eru Júlíus og Tryggvi Þorvaldssynir og hljómsveit sem að flytja það. Ég hlakka til að vera með ykkur í næstu viku, minni á slaufurnar og allt sem hægt að gera til þess að styrkja krabbameinsfélagið. Takk fyrir að horfa. Strákar, take it away.